dilim ba'da tu'anaihi lim watana mati dilim ba'da tu'anaihi alim bertahu pasangkaryang oh memang lanyato menanti angin dari letangai olaga tolong dun sana lasa kali koi ikan lawatana omama ladikula layo bayi lami minta diganggam badan latabuang omama ladina lapunyo lawak manuk inikah lajani lainya
cancang tangado cancang tingke tangado tingke ojiko dirantang nama panjang elok dipunta anaknya didulang sadulang lai pandulang ame nandi bangko deulang saulang lai paulang kabata balangko indah dipataro patah kacang diambil sajo nambah bunga indah dirantang panjang-panjang dipilih sado paguna kadibilang tu mau pie si Erna inyo lapai kini ke Solo menuju kota di Solo pai badu ojo si Erman kini namanya pie si Erna duduk di samping iyolah jalan badaninyo lah dapat izin di manenyo berjalan badannya kini ndak do lama taronyo dari lah jauhnya berjalan ala jauhnya tinggal ala hampir kanyo tuju tumpah di badan upi Erna setibo inyo di narangan latibo to di jalan kini kiro-kiro ado tampe di nalangang sinanyo suruh Erman baranti onde udah mandangakan mana baranti di sikoro luda ado paralu ambo kini baitu kato Erna bake Erman paralu mana onde udah Cuba baranti rasa banta baitu kato si Erna sinan bertanya buyang Erman apa sebab dia mako baranti di nalangang kita ka baranti baitu bana kato inyo onde udarang akan bana baranti kato ambo baranti sajo ambo para luru ka mangece ambo bakato bake udah ikonan tantangan diri udah antaro ambo baitu bana kato inyo jika ditantan juga dalam hati marumuk rasonyo dalam hati baitu bana kata Erna indak bisa do ditawalai ndak bisa dinanti lai hari kini mangkoknya baik kato hari disiko kesempatan disiko bana datang pe inyo ala baranti buyung Erman bandanga tantangan badaninyo lecame tarabie badaninyo di maluinyo nak kacame iko babayo badanawa tandonyo awak kababayo mungkin tahu si awak di Serna dek karanoinyo ndak ado di kampung lain dek karanoinyo ndak di rumah lain mungkinnya suruh badan awak pai came talak biye badan Erman ala barantinyo tapi jalan di nalangang di sinaninyo baranti
Udai mandang akan bana matian larulu masinoto. Nak jale kato ambo, nak jale kete nang kadi katoan baitu bana kato erna. Tantangan dah diri ambo kini larusak dah dalam hati ambo. Anta kok diambo dah kini seorang antara so de udah indak katakan tapi samantang dah pun baitu. Walaupun udah indak katakan diambo indak bisa ditahan baitu anak katoinyo. Mangkonyo kini ambo katokan kok nyampang kato dah indak sampai lah jale rusak badan seorang jale rusak dalam hati. Dangakan kato dah sabananyo dangakan kato abe-abe cubola pikir nande udah de salarui dah salamuiko. Oh dari ketek dah kini lagadang pulo dah badan awak. Ambo kepai dah bakarajo kok nyampang dalammu ambo bakarajo came talabi dah badan ambo kok hilang pangana badan udah. Kau kok nyampang mencali udah kana lain jale katan sayoda badan nadai. Sudarna kabakato pikir panjang badan Herman Apollo tujuan kato erna di Herman balun lo jale baitu wana katnyo kini alun lo tarang lo nabari alun siang lo kini nyo hari alun tarang bentuknya bulan. Derman indah kababuni kini ndak ada jawaban di Herman apola inyo kini sadang manuang juo nyulang bakato balik di Erna udah dangakan malam lai ko jatuh dah di udah kini lai ko jale tujuan nambo apola jawaban dari udah baitu bana kato Erna sadang manuang ju nyulang bakato sekali lain. Onde dae mandang akan bana ambola kapai dah bakarajo anta kalamo anta indah. Kocubo jalekan lade udah lai ko di dalam pangana udah anta ko di dalam dah hati ambo sajo. Nyotarui juo bakato si Erna bakerman apo nang kato sabananyo cubola dangare udah kini tumpak kapak do diri ambo. Onde udah dangakan wana salarui salamu iko ambo manan dalam hati. De udah mungkin indak kata raso, de udah mungkin ndak katakana atau ada orang lain de udah pilihan nang katuju wa itu wana katoinya. De ambola randam dah dalam hati, namu rusak dalam hati, kok nyampang udah kamaila jale kesantai badan ambo dai. Salarui mada salamu iko lamana nati badan ambo udah ambo la suko wake udai.
Mandang kata erna macam itu, Sinan baru menjawab badan Erman onde di kandung upirna nak boleh rodi bakato macam itu. Percubalah fikir di kandung kita lah nyato di badun sana di dunia akhirat babuek sore di badan kita. Kau nyampan tahu madia rantua kita wa makna pangana rantua kita lagi lagi apa dia nanti lebih dia apa tu mana barek bana dia. Kau carilah na lain dia ganti udah jangan kau dari tibuan. Sinan baru bakato upiena onde udah dengakan bana ndak ada nampak na lain kau udah seorang tak tuntuangnya dai. Onde di kandung nangakan mana bari maaf udah jua dia de udah indak bisa do dia menarimu de udah nak bisa do semacam itu udah luruinya dia. Kalau indak katok iyo dari dulu memang lain indak dari dulu indak sampai kini dia indak juga kok iyo dari dulu dia sampai kini iyo juga. Ndak bisa do dia kato dicari-cari ba itu mana kato eman mandang eman ba kato macam itu bai buati upiena manangiena tentang itu onde udah dengakan bana ndak ibu udah jawa ba mano la untung dah badan awak kamale badan kamanggapai dah. Nambola sayang bake udah ndak bisa sayang ndak dia lian ba itu anak katoinyo mandang kata naco itu sinan menjawab buyang Arman onde di kandung nangakan bana mungkin di kandung lupo jo janji ikonan sure di pajanjian ikonan sure di kita tandonyo kita badun sana nyucalian sure di si Erman nyoa doan kabake erna onde udah dangakan bana capek lah cabi dah sure itu diambo ndak perlu do pernyataan ndak perlu do kita bantu itu ambola suko bake udah ndak bisa sayang bualien dai. Cubalah pikir udah kini tumpak kepada badan ambo dari ketek kita babau dari ketek kita batamu kini lah kadang bantu iko dapet na lain kabapunyo ndak rela do dambo sakete jo itu bana kato erna mandang kato namba itu unde udah dengakan wana cubalah pikir udah kini ko nyampang udah indak manarimo ko nyampang apa ndak mambolehkan ko nyampang mande na setuju danga sajola da baritonyo daripada mana nati biala mati badan ambo dai. Daripada mana nati daripada kasihan nak sampai cubalah pikir ande udah dari dulu madam kau dah memang ambo tak dorong maalun nawa alun bapangana meminta maaf bake udah
onde di kandung sayang udah de udah indah do tu do ciejo dia di udah macam itu sayangnya kini madik kandung de udah lah bare pakai apa udah nak mungkin janji itu kata Buyung Herman. Soalnya udah kini kalau madapi apa ndak perlu udah bakato biarlah ambo bak bicara tenang sanang udah mananti itu wana kato Erna. Kalau soalnya orang tua kita biarlah Erna kebak bicara de udah penantiang nyomana larimu ndak bisa Herman memutuskan tentang itu wasabala dulu adik kandung udah pikir pulo kini lah jale adik kandung kini di kandung karajo fokuslah dulu dia di karajo soalnya masalah itu masalah tantangan badan udah nak uno adik pikiran bana adik de udah nak kador dia mencari karena lain de udah nak paralu dia orang lain baik itu bana katoinyo tujuan udah balun tak capai bersabar lanang kandung dulu di sini Herman kamau bujuk nyobujuk si Erna di si Herman pesanang lati dulu di kandung baik su kita bicarakan baik itu anak kato inyo mandanga kato na baik itu lasanang hati hati si Erna sudah undangan tentang itu bayalan atau bagulang jalan oto dari sinan lapainya dari situ menuju ranah kota Solo menuju ranah kota Solo di jalan indah kita etong di jalan indah di Palamu oto jalan taruiju kain caruk panjang 9 nepuk tarampai di Barando dari jauh lambe di jalan jauh basarang hampir tando ampi oto kini latibo to di alamat nanyo 7 memanglah sampai baik itu wana sakutiko la turun inyo nambadu turun si Erna jo si Herman nyo la turun kaduonyo babanyo sudah nyobao ketampe nanyo 7
Nyato lah tibo badaninyo satu tibo inyo di sinan indak lo duduk do badan Herman. Permisi balik pulang ke Padang tu itu bana sekutiko indak do lamun taruhnyo mandang Herman ke babalik. Hari semalam itu nyoelo tangan di si Erna onde udah dangakan bana dan di si Koena tinggal seorang. Urang dah ado dah seorang juga kawan dah ado kamanompang cubola pikiran de udah usambo ditinggal naladai. Dapat disiko dah udah sampai pagi baik tu bana pinta di Sierna mamana eman ke Sierna onde di kandung dangakan bana ndak boleh rodi semacam itu. Oh sauda dia di pasowana usah kanda di paturuan kanala badan diri apa baik itu anak kata Herman. Oh kana orang tua kita di nangkawerang beko came orang tua kita kalau masalah pai ke Solo. Ko nyampang udah nak pulang pada hari kini jale kacame badani nyoba itu bana kata Herman. Basabar di kandung tinggal tu itu anak kata inyo. Biarlah udah dia balik ke Padang pada came di rantu kita biarlah pulang dia. Lawadan bakini dia.